Haukur frá Þorsteini. Endar á Bjarna. Bjarni og Skúli Jón finnur Dofra og Dofri. Nei, boltinn ekki til Baldurs en Skúli kom með skotið hann. Þorsteinn. Með þetta alltaf reynu. Skúli Jón náði ekki nógu góð skotið hann. Reyndi með vinstri fæti. Og enn og aftur Þorsteinn að spila stutt og þetta bara vesen fyrir Jenningana. Káringarnir pressa á mjög framarlega og vita af því. Baldur og Gunnar Örn en Chris Vorenkamp gerir vel. Rannveri með hann, einn hann. Rannveri finnir Kristján Ara. Kristján Ari. Finnur Guðjón. Nei, Sindri fyrir ekki. Sindri. Átni fremja. Átni með. Flottu bolti. Aðeins og langur þarna hjá Átna. Grétar. Ásgeir. Ásgeir eftir á Grétar. Ég byggir þetta bara upp í róleitunum hennar káningarnir. Grétar með langan bolta, ætla Guðmundur Reyni og Guðmundur Reynir missir hann klaufalega út af. Flott móttaka. Flottur bolti hjá Grétari samt. En ekki nóg vel gert hjá Guðmundur Reyni. Vanta aðeins upp á touchi eftir að hann búin að ná honum hann. Já, Guðmundur Reynir hefði átt að gera þetta betur. Hann veit, veit það sjálfur. Kárakinni fá hann hérna, Óskar með hann. Virðist gleyma boltanum. Bjarni. Fær hann aftur. Bjarni Guðjónsson gerir þetta vel. Gunnar Rödd Jónsson kominn inn í. Ó, Baldur Sigurðsson sendir hann á Dofran. Dauða færi að dauða jæmt. 1-1. Þorsteinn Einarsson missir boltan eða. Mér sýnst þetta bara sjálfsmark. Sjálfsmark. Hvort af Axel eða Karl sem fá hann að dísa um fyrir. Ég held að Dofri hafi skorað þetta. Við setjum þetta Dofra, hann þangur til við annar kemur ljós. Já, staðan orðin 1-1, það skiptir kannski ekki öllu máli hvað skoraði hann. Það er hálklaufalegt að hjá íringunum að koma þess ekki burtu. Það er Þorsteinn að grípa hann ekki bara hérna. Já. Það var nú eiginlega bara með hann í fanginu, missir hann út. 33 myndulinnar og staðan 1-1. Spurning hvernig káringarnir svara þessu. Og hvernig íringar bregðast við þessu. Það er kannski fróðlega að sjá. Axel og hann fær innkastið. Karl. Með langan bolta. Vel gert hjá Skúla. Skallar hann bara tilbaka á Hannes. Bjarni fær hann. Hennar byggja upp sóknina. Bjarni Guðjónsson setur nokkuð myndir einni og Óskar Bjarni Alex hérna það er skipti yfir á Skúla og Baldur og droppa daldur niður á miðuna hérna þá fær boltan Baldur Baldur er miðjumaður upplagi getur leist Margar stöður byrjaði sumari í fyrra sem miðvörður. Vakna meðsla Grétars. Færði svo upp á miðjuna. Já. Spila einnig frammi. Jú, Baldur er, getur spila allar stöður. Nú kannski kantinn. En Bjarni, og Bjarni hefur betur. Kemur hann út á Guðmundur Reyni. Guðmundur Reyni kemur líklega með boltan fyrir hérna. Nei, setur hann á Gunnar Örn. Þrykkir hann líklega inn í. Nei, Gunnar Örn tekur þríetning við Óskar en hann tekst ekki alveg Óskar kominn aftur með boltan Guðmundur Reynir kemur boltan með fyrir en það var einhver stóra táin fyrir þarna og Tánu. Hér koma íringar í athyglisverðri sókn og það er Sindri og hvað gerir Sindri? Hann með herfilega sendingu að skot ég veit ekki hvort þetta var þetta var líklega sending Mér sýndist það, alls ekki sáttum við sjálfan sig Þetta var alveg ömuleg sending Ömulegt eins og ekki nóg gott orðið yfir þessi sendingu. En það væri bara hrós fyrir þetta. Bjarni fær boltan. Setur hann aftur á Viktor. Viktor með hann út á Skúla.
Káringarnir nota breytina vel. Dofri fyrir boltan. Dofri Snorrason. Setur á. Hann skýtur á markið en það framhjá. Já, fín til hérna Dóra. Dofri sprækur. Þetta spila sem kantmaður og bakvörður Dofri. Fæddur 1990 þessi strákur. 21. aldursári. Hann lánaði til Víkings fyrir hluta tímabils í fyrra. Já. Raðaði mörkunum. Já, setti nokkur fyrir Víkingana. Spilaði þá kanturum eins og hérna hjá Káningunum. Já, en Rúnar Kristinsson var fljótur að kanta tilbaka þegar hann fekk að taka við leiðinu. Og Chris Warren Kamp með. Já, sendi ekki sleppur en þetta herfilega sendi ekki á Guðjóni. Það verður að fara að sparki í boltan eða því. Já, boltin meðir ekki. En það Dofri. Ekki rangstæður. Sem fyrir með soldið langa sendingu Dofri. Það hár í honum hana. Er Jóhann sem kemur með innkast. Það svona fallega bolti inn í. Já, Óskar Örn. Og það er hendi á Hauk Ólafs sem Káringar eiga á fínum stað. Þetta er athyglis við dómgjöfstæðna, hann með hendinu alveg viffið. Já, hengaman. Leiknir hefur séð þetta og það Bjarni Guðjónsson sem að trítlar hér og hann tekur þessu aukaspunni fyrst hann að koma sér að nota veng. Ég trú ekki öðru. Setur hann á fastan auk á fjárstöngina. Íringarnir þurfa á tánum núna í teknum, allir stóru menn Káringar koma fram. Grétar á fleigiferð. Bjarni setur hann á Óskar, Óskar í fínu skotfæri en Óskar er ekki, hægri fótur en ekki besti vinur hans. Og Karl setur boltan í loftið. Já, 2-1 fyrir Káur þá, samkvæmt nýjöreglunum. Nýjöreglunum, nýjöreglun Reykjavíkumótsins. Ef boltið fyrir loftið þá gildir það sem eitt. Og er nú gaman að sjá ef það myndi fá hotspinnu eða eitthvað til að menn myndi nú hætta þessu. Nei, ég segi svona. En hér spinnir Bjarni Guðjónsson boltanum út af. Og 37 myndilegnar að þessu leik. Staðan 1-1 að sjálfsögum. Nú spurning hvort að tæla, hvort í hérna tæla hérna Káringarna framar með því að láta miðurinn að detta aftur eða að fá hann stutt hérna. Já. Þorsteinn renna þessi yfir varmannabekkinn hjá KR er Atli Jónasson, Halldór Bogason, Torfi Ólafsson, Einar Þórisson, Óli Friðþjófsson, Davíð Einarsson og Aron Breki Jósefsson. En á varmannabekknum hjá IR er Elías Ingi Árnason, Brynjar Sigursson, Halldór Arnason, Jón Ström, Tómas Agnason, Stefán Pálsson og Andri Björn Sigursson. Þá hún líklega að kynnast þessum leikmönnum betur hér í seinni hálfleik en Baldur Sigursson finnur Bjarna og Bjarni kemur með að langan á Guðmund Reyni, glæsilegu bolti á Bjarna. Guðmund Reyni finnur Óskar og Óskar fær boltan gegn klofið og fær aukaspinnu á sig. Já, það nú ekki verið að dæma að peysu tók þetta líklega. Írgjörn snöggri takk þetta, setja á syngra. Nokkuð skæri yfir Árna. Haukuskiptunum minni yfir Axel. Rannver með boltan beint á ennið á Baldri Sigurðssyni. Kannski hálfa erfið sendinga sem voru þrír káveringar í kringum Árna þarna. Meðan Kristján Ari var svona sæmilega laus hinum einn. Já. Guðlega var að kvarti við því að menn horfði ekki yfir. Skúli, flottu bolti hérna fyrir. Og Kalli tekur boltan og dettur hérna og Dofri og Bjarni með skotið en langt framjá. Fín sókn hjá KR, eru hann á betri og betri tökum á þessu leik, KR-ingarnir. Vanta aðeins upp að miðja Bjarni hérna. Bjarni getur skotið. En, þá er það Þorsteinn sem spinnir frá markið sínu. Það stuttur. Nei. Veitir hvað, Þorsteinn sé eitthvað meittur hérna eða hvað? Það getur vel verið. Rannver.
og hann með sendinguna munaði engu þarna að Kristján Ari fengi boltan. Ásgeir var fyrir. Guðmundur Einir. Bjargaði hann þetta. Írigan með hápressu. Þetta er slök hreinsun hjá Grétari. Kristján Ari Halldórsson, hann með skotið. Það er hotspinnan sem ÍR-ingar eiga. Það er grannlega. Já. Framar hérna. Fyrsta hotspinnan ÍR leiknum ekki. Jú, það ég alveg viss Já, ég nokkuð viss það. Og það verður fróðlegt að vita hvað kemur út úr henni. Komast ÍR-ingar yfir og ný. Rannver tekur þetta. Það Rannver Sigur eins og markaskorari ÍR-inga sem ætlar að spinna. Þrykkjónum inn í hérna. Karl gerir sér líklega í tegnum. Beint á Hannes. Já, æfingabolti fyrir Hannes Halldórsson. Sem átti ekki nokkrum erfiðleikum með hennan. Setur hann langt Spinnum fram. Og Þorsteinn mættur hann í svíperinn. Setur hann langt líka fram. Hann bara skilur hann tilbaka. Beintur lappinn á Rannveri hérna. Og Kristján Ari er langt fyrir hennan. Þetta er hárrétt hjá Áskeli Gíslasinni. Með allt á hreinu hérna á hliðalínni. Já. Greita bara með hann stuttan Ásgeir. Ásgeir Ólafsson. Út á Skúla Jón. Það er svo fastur hérna fram. Öll varnalina káir í dag uppalinn hjá liðinu. Það er aðdeglisvert. Það er allan að nýtt í vesturbænum. Já. Sindri, setjum þarna fastan á Axel. Flott pressa þarna hjá Skúla Jón. Ásgeir. Óskar. Óskar kominn djúft til að sækja boltan. Það að vera að skiptast á hann og Bjarni að koma djúpt á nájan. Já. Að koma hann upp. Baldur. Baldur. Kemur hann Viktor. Kemur fast í fyrir líklega frá Guðmundur inni. Nei. Það hotspinna. Þetta hotspinna. Vel gert hjá Sindra að fara fyrir. Já, Sindri fór fyrir þetta og hann vildi fá eitthvað fyrir sinni snúð. Hann taldi að Guðmundur hafði nú sett hann út af en hann sýndist nú hérna að þetta er nú alveg rétt hjá. En leiknin var með þetta allt á hreinu. Bjarni Guðjónsson, boltinn fyrir utan línuna þarna. Og Karl Brynjar skallar boltann í burtu. Óskar Örn, ekkert á þetta. Reyð leiknir. Guðmundur með hann. Guðmundur reynir. Takk hann bara á hérna, neini, vel gert þið Sindra. Já, Sindri. Stóðu fengar í sig hérna bara. Já, já, vel gert þið Sindra hérna. Einna hálmynda eftir að fyrirháleik. Í efast að leikni bæti miklu við. Það sem að er ekki búið að vera mikið tafir. Ekkert komið upp á hérna. Mér í fyrirháleik. Slök móttaka Sindra hérna. Og það Jóhann sem ætlar að varpa þessu inn. Endur okkar langt fram, jú, jú. Og Bjarni. Og Haukur hefur fengið eitthvað höfuðhögg. Bjarni fór nú með öxlina þarna. Það olnbogann aðeins hann undan sér. Já, það fer í hnakkan á Hauk. Markar þetta á sér. Kallar ekki allt ömmu sína þessi drengur. Haukur, Ólafsson. Já, Grétar. Ásgeir. Og langur bolti ætlaði Baldri en Karl Brynjar undan. Já, allt á hreinu þarna, aftast hann Karl. Karl kongurinn í vörninni hjá ÍR. Skúli Jón. Dansar í kringum þarna. Já, Karl sem fyrr. Klettur í vörninni hjá ÍR-ingum. Og Bjarni skemmtilega gert í armanna
Og Guðmundur Reynir og Haukur velgertu Hauk fylgdi þarna Guðmundur Reynir aftur og taklaði boltan. Það eru 45 mínútur komna á klukkuna. 45 mínútur leiðinar. Og það út af. Slök móttaka þarna hjá Kristjáni. Leiknir farin að líta á klukku sína. Og Ásgeir, hann í ruglinu þarna. Guðjón með boltan. Guðjón Gunnarsson ætla sér. Þetta var ótrúlega til hjá Guðjóni. Þetta myndi maður bara að Glenn Hotlu þegar að setja hann yngra allir við. Og Ásgeir slapp með skrekkinn þarna. Veit ég hvað hann var að dúlla sér. Komur hann tvær og hálf fram yfir. Og þá flauta Leiknir Ágústsson til loka fyrirhálfleiks. Staðan 1-1. Og það var ÍR-ingar sem komast yfir á 13. mínútu, það var Rannver Sigur Jónsson sem kom þeim yfir og Káringar jöfnuðu á 32. mínútu. Með skóndnum marki. Skóndnum marki, við erum með Dófara Snorrason skráð fyrir þetta, hann var svona næsti Káringur allavega. Spurning með sjálfsmarki eða hvað. Það var einu í nágrunin allavega. Það er staðan 1-1 og við ætlum að fá okkur smá kaffi. Boltinn í beinni á sporttv.is með Mílu. Míla, lífæð samskipta. And I swear this is true and I owe it all to you. Ískápar heldur betur. Max. Við þjónum ólíkum þörfum fyrirtækja á öllum sviðum. Tökum þátt í vexti þeirra og opnum dyr að hagkvæmu og vönduðu atvinnuhúsnæði. Við erum Reitir fasteignafélag. Harðviðarval hefur í meir en 30 ár séð ánægðum Íslendingum fyrir úrvalsgólfefnum. Verslaðu við þá sem hafa reynsluna, Harðviðarval, þegar þú kaupir parkett. Frá James Cameron, leikstjóra Titanic og Avatar kemur hans nýjasta stórmynd. The Sanctum í þrívídd. Mögnuð spennumynd gerð með nýjustu og flottustu þrívíddatækni sem völ er á í dag. The Sanctum, frumsýnd 4. febrúar. Tryggðu þér miða á sambio.is. Alltaf þrái ég þig heitt, þó líði á. Í heiminum getur ein eitt þerrað mín tár. Þó líði ár og öld er ást mín ætíð ætlu þér. Þó gleymir þú í einsins glaum öllu mig. Svefni sem Hafðu augun á boltanum með N1 Sjónvörp, já, alveg hellingur Max Okay, let's watch the game in my place Hello? Hi. Where are you? We were supposed to meet up. Coca-Cola Zero presents The Impossible Made Possible. Kabow. Nice dress you got there.
change your plans, baby. Real taste, zero sugar. It's possible. Mila leggur metnað sinn í að vera ósýnileg. Strengir okkar tengjast þó öllum íslenskum heimilum beint eða óbeint með þjónustu við þá sem þjónusta þig. Sími, internet, sjónvarp, slökkvilið og slísavarnafélög eru meðal þeirra sem Mila kappkostar að bjóða fullkomnustu aðstöðu til fjarskipta á hverjum tíma. Mila. Lífæð samskipta.
Já, góða gestir, verið velkominir aftur. Hér fer seinni hálfleikur að hefjast í leik KR og IR. Staðan 1-1. Það ekkert breyst í hálfleik. Engar skiptingar. Engar skiptingar, engin mörk. Ekkert að gerast. Nema að leikurinn að hefjast. Og ég og Sverrir Rafn var ég á valinningi og Sverrir Rafn að menn þá með ykkur hérna. Mætti klára í seinni hálfleikinn. Já, heldur betur. Búinir að fá okkur kaffi með því. En... Ásgeir Örn trú ekki að káringarnir er alltaf að keyra á aðeins meira tempó heldur en í fyrirháleik. Rosalega hægur leikur eða Það fara að skipta upp í 3. eða 4. gír hérna. Og Ásgeir Skúli býs í hornið. Miða örlítið betur hérna. Chris Chris að leika sér eldinu manna, en kemur boltan upp burtu. Beint á Árna. Árni. Hendi. Og Skúli veit upp þessu sökina. Flott. Og Rannver. Tekur þetta snöggt. Já, vel gert þér Rannver, en Árna var engin með haug. Það leita þetta alltaf haugjaðan úti hæra mig. Já. Búin að leita svolítið mikið á honum, það rétti að Sverrir og hefur skapað þó nokkur nusla í fyrirháleik allavega. Það er mikil hætta hérna hans megin. Já. Flottu bolti hjá Baldri á Dofra. Dofri. En vel lesið Axelí. Dofri búin að vera eitt sprækast eða maður káir í leiknum á mínum að Og það Ásgeir, Örn, Gretar. Óskar Færan. Spurning hvort káarhengjarnir séu konu í 4-3-3 hérna, Baldur er daldið aftarlega með fyrirháleikinn. Já, það kannski þess að Baldur sé komin í fremstur á miðina. Kemur ekki óvart. Og það Þorsteinn Einarsson. Þetta á hauk hérna. Þetta tekur niður, sólar einn, skýri vel. Vel gert hjá Grétari. Það liggur neitt í ykkur eftir hérna. Greinlega Grétar hafi aðeins. Komið við hann hérna. Árni Freyr eitthvað að haltra. Já, Árni Freyr hefur orðið fyrir einhverju hnjanski eins og kaupið myndi orða það. Og... Grétar hefur eitthvað komið við hann hérna. Já, en Árni harkar þetta á sér og Ásgeir. Setur hann að Viktor Bjarka hérna. Áhugaðar sendingi á Viktor Bjarka tilbaka. Já, Greta Sigfinnur. Með alltaf hreinu. Viktor, Ásgeir, Kjáreginir. Eru rólegir og spila, reyna að finna glufur. Hann spilir gegnum miðina og varnamennir eru ótrúlega rólegir á boltanum. En það liggur þeim svo sem ekki dá. Nú eftir þessu. Og Árni. Og Guðjón. Setur hann að Sindra. Sindri og Hauk. Þarna munaði engu að boltinn færi út á Jóhann. En Hællin á Guðmyndi var fyrir. Flott að það er Kristján Ari en... Ásgeir. Ásgeir í. Bolti fyrir Íringar ennþá með Rannver. Missa hann að svo sér. Og Bjarni kemur í hótt. Fín sóknu í er og þarna muna engu að Kristján Ari kemist í gott færi. Og það Rannver Sigur Jónsson sem ætlar að spynna þessu sem fyrr. Rannver hefur tekið hotspinnur. Íringa í þessu leik.
Þetta er hotspinn nummer 2 hjá Yningum. Og Hannes búinn að kalla þarna en og Grétar hreinsar. Grétar tók engan sénsa. En það eru varamenn beggja liða byrjaðar að jogga hérna. Já, það eru byrjað að hreyfa sig. Og við hefum vonað einhverjum skiptingum hérna. En það kemur þegar að því kemur. Góð speki þar. En slakt engast hjá Íringum. Já, þetta er svona allt í róli heitunum hérna í Eyjusvöllinni. Og þetta stig duga káringum til að komast í undanúrslit. Áskeið með langan hérna át áfra. Flóttu skalli, Bjarni fær hann. Bjarni. Rannver er ekki sátti við Bjarni þarna. Bjarni leta hann finna fyrir því. Og við spurning hvað Bjarni sleppur. Bjarni hendi sig niður hann eftir á. Hann er að dæma á Rannver. Hann er að dæma á Rannver, já. Ég held að hann var að dæma Bjarni, en já. Rannver ekki sáttur, hann lætti nú Bjarni að heyra þetta aldrei. Já. Bjarni kom eitthvað aðeins við hann eftir á hann. Já. Ég er að þurfum að nátt með hvernig Bjarni myndi sig. Já. Óskar kemur okkur með flottanboltinn í hérna. Óskar og Kalli sem fyrir. Kallar þetta hátt í lofti og Kallar þetta skallir þetta út úr tegnum aðeins. Já. En Sindri og Guðmundur Reynir. Og Viktor. Viktor búin að hafa góðan leik með henni á KR. Bíla boltana vel. Bjarni með lillega sendingu. Og hann veit það sjálfur. Það verður að fara að vanda sendingarnir KR einhvernig hérna. Já. Allt og mikið að fara forgurinn hjá þeim. Bjarni hélt haus sér þarna. Það höfuð sér. Langt útsparkað Þorsteini. Sem fyrir að Greta sem að hreinsa burtu. Viktor Bjarki fær hann hérna. Og hátta. Var ekki alveg að lesa hlupi á Gunnari. Hátta hátta, þessu er bara samskiptina milli þeirra. Axel, misefnum sending, Baldur kemst inn í þetta. Þessi full lengja. Já. Nei, heyrðu mig. Dofri fær boltan, nær ekki að taka með sér, en Bjarni Guðjónsson setur hann út á Óskar. Og Óskar kemur líklega á Jóhann, en nei, hann snýr tilbaka, sendir á Viktor Bjarka, Bjarni, kemur með hann út á Skúla Jón. Og Skúli kemur líklega með hann fyrir eða hvað. Reyna að taka hann á. Og Skúli með bolta fyrir og Gunnar Örti dauðafæri og aftur og það er 2-1 fyrir KR. Gunnar Örti Jónsson klarar þetta. Ég ætla að fara að segja að hann ætla að klúra þessu. Hann fekk 2 sjansa þarna, Þorsteinn varði vel í fyrsta skiptið. Og Gunnar Örn fekk hann aftur og sett hann í netið. Það var nú ótrúlega þegar maður klúður að þarna eftir fyrir að skipta. Hann var nú bara einhvernig 50 cm frá markinu. Já, vel var ég á Þorsteini en frábær fyrirgjöf hjá Skúla Jón fyrirgjöf sinni. Það skapaði þetta mark. Og Káir komnir yfir. Þeir voru ekkert á því að hreinsetta yringarnir. Það voru nú tveir hérna sem þetta flög fram hjá. Já, það er spurning hvernig yringarnir leys úr þessu. Það verður erfitt fyrir þá. Mér með hafa ykkur leynir vopna á bekknum. Já, það er spurning. Hvort að Guðlaugur hafa einhver ása þarna á bekknum. Það jókera jafnvel. Hann var með hérna Elías Inga Árnason. Hann var markakóngur í annarri deildinni fyrir tveimur árum með 20 mörk. Já, hann kann að setja hann í netið eða hann hefur gert það áður. Hann kom aftur til Íringa fyrir seinasta tímabil. Þetta er stutt stopp í Vestmannaeyjum. Já. Kíkti á þjóðhátíð og kom tilbaka. Og Hannes menn að bjarga honum fram hérna. Og Dofri. En Karl sem fyrir hérna. Kalli, vel gert hjá Kalla. Setjum Axel. Og Axel var bara eitthvað að dúlla sér þarna og Bjarni kom boltanum út af. Það er Axel sem að kastar inn. Rannver. Rannver, hann með
Skemmtilega mótöku. Já, já. Hann verið markaskorir í eringa þessu leik. Flottu bolti. Nei, Kalli með slaka sendingu. Og Guðmundur reynir fara hann ekki en Gunnar Örn Jónsson og... Og Karl. Það Karl sem gerir vel. Rettaði sjálfu sér þarna. Hún átti slöku sendingun sem skapaði þessu okk. Þorsti fljótu með hann í leik. Já, það Haukur. Setur hann yfir á Skúla Jón. Það að reyna að hitta Árna þarna. Örlítið og stuttsending. Já, Árni fyrirlegi í eringa. Dofri, skemmtilega gert hjá honum. Setur hann á Gunnar. Vill fá hann aftur. Og færa hann. Það Kalli. Það Karl. Brynjar. Kemur upp öllin. Og Árni með hann stutt hann. Sindri. Einhver miskilningur milli hans og Guðjóns. Guðjón, já. Guðjón. Það mjög áþekkir á vellinu. Sem þau kannski hafa heilt en... Slöggspilna að sindra þarna, það var enginn frammi. Hannes nokkur komin með leik, beint á Grétar. Grétar setja hann yfir Ásgeir. Það var ekkert að reyna að fá þá framar. Bjarni, Skúli og endar þetta Ásgeiring. Já, Grétar Sigfinnur, Káringin í rólegi sem fyrr, byggjum sóknin, Haukur kemur boltanum út af. Og Óskar ætlar að kasta sinn, setur hann að Baldur Sigurðsson og Baldur kloppar. Chris Vorengamp setur hann að Viktor en Viktor brýtir af sér, klaufulegt í Viktor í þarna, hann þetta gera betur. Já. Og Jóhann. Jóhann með aðeins og stuttur bolti. Munið að yngvað Kristján Ari fengi boltan þarna. Og Bjarni með frábara skiptingu á Dofra. Og hvað gerir Dofri? Flott móttaka Dofra þarna. Setur hann aftur á Bjarni og Bjarni setur hann fjær. Það setur hann Guðmundur einni þarna en Sindri komst að milli. Vigt og Bjarki. Írinn skilum bara beint. Bjarni Guðjóns. Og Dofri róar þetta niður. Ég ekkert að undirbúa skiptingu hérna. Já, já. Ekki ég hissa því. En Ásgeir Örn og Gunnar Örn, Skúli Jón. Og Skúli finnur Baldur en boltinn aðeins og hár. Og Skúli ekki sátti með sjálfur hérna. Ná geti sending samt. Og það Jóhann. Það bakur er þeirra íringa. Sindri. Haukur Ólafs. Stuttur hana. Já, Haukur farinn aftur. Og Árni ætlar að gera þetta flott en... Gekk ekki eftir. Nei, Óskar. Vel gert í Óskari þarna. Gunnar Örn. Hvað gerir hann? Finnir Viktor Bjarka sem stígur á boltan. Skilja hann bara aftur á Ásgeir hérna. Ásgeir, já. Hvað var ekki þarna að byggja upp sóknuna? Skúli, Óskar. Og Gunnar Örn í hlaupinu þarna, flott hlaup hjá Gunnari en hann rangstæður. Hoppsbraut fyrir innan þarna. Já, gott hlaup hjá Gunnari þarna en þá kemur skiptingin á Íringum, það leikmaður númer 14 sem að koma inn á. Halldór Arnarsson. Út að vera að koma Jóhann Björnsson. Já, leikmaður númer 27 Jóhann Björnsson, hægri bakvörður, kemur út af. Það spurning hvort að Guðlaugur breyti eitthvað uppstillingunni. Ég var snúið það. Sýnist Halldór bara að vera að koma beint í hæri bakurinn. Sýnist það. Nei, það greinilega Vorenkamp sem á að fara sig í bakurinn. Það Vorenkamp sem fara sig í bakurinn. Halldór fyrir miðvörum með honum. Með Karl. Langur bolti á Þorsteini sem að endar á Grétari. Já, Halldór kemur inn í miðvörinn. Og Skúli. Dofri. Dofri setur hann á Kristján Ara. Og Haukur. Og Dofri vinnur hann aftur. Vel gert að Dofra. Gunnar Örn. Hann eldsnöggur.
Og Viktor Bjarkadóver í boxinu og Óskar hérna. Ja, er svo langur. Setur hann líklega á Bjarna Guðjónsson. Og hvað gerir Bjarni? Bjarni sendir hann fyrir en Benti Guðjón, Skúli Jón. Og setur hann á Baldur. Hvað gerir Baldur Sigurðsson? Dansaði kringu á. Með tvo í sér en þetta alltaf erfitt í Baldri. Og Rannver og Dofri brýtur á Rannver hérna. Ja, þetta var aðeins og hægt hjá Káringum og það þyrfti að fara að skjóta bara markið þarna. En það önnur breyting hjá Íringum. Það leikmann nr. 10, Elías Ingi Árnason sem að koma inn á fyrir fyrirliðan Árna Freyr Guðnason. Og Árnason er þreyttur. Hann er eitthvað að fara í varamannaskoðuna, línu verið með þeim. Já, það verður alltaf að vera í lagi hjá Háskili. En það Elías Ingi sem kemur á toppinn og Kristján Ari færi stífið til vinstri. Sindri inn á miðinni, Baróttu, Baldur. Kána getur að vinna hann. Þetta með hann stuttan hérna út á Skúla. Það setja hann aftur, Skúli fara hann aftur. Rannver, góð Baróttu í Rannver hann á. Hörgum tækling hjá honum. Gefur ekkert eftir Rannver. Bjarni. Sækja hann mýri einhvern veginn. Guðjón lætur aðeins finna fyrir sér. Kemur Óskar með langan fram á Gunnar. Já, Karl gerir vel. En sem fyrir að Karl mættur. Karl búinn að vera flottir vörðinni á Íringum. Enda. Þorsteinn með langan fram. Guðmundur reynir skallana burtu. Beint á Dofra. Bjarni. Skúla. Og Gunnar Örn. Fær boltan. Tekur rás, finnir Dofra. Og hann aftur á Skúla. Skúli skiptir yfir á Óskar. Guðmundur reynir kemur með utan á hlaupið. En hann fer inn á miðina. Setur hann að Bjarna og aftur á Grétar. Grétar og Óskar kominn djúpt. Ásgeir setur hann langan en það enginn til að hlaupa eftir þessu. Ásgeir bjóst greinlega við að Gunnar Örn ætla að taka sprettinn þarna. Gunnar var ekki að sama máli. Nei. Er bara hvort ofrið að þið er blátt að fá hann þarna. Og hér er Karl í einhverju vesinni. Karl í vesinni og Viktor Bjarki gerir vel. Setur hann að Gunnar Örn Jónsson en það er Sindri sem bjargar þessu. Frábær tækling á Sindra. Þannig er hann að leika sig eldurinn mann. Já, það er boðar aldrei gott. Þessi eldur getur verið stórhættulegur. Káir einhver kvartir peysutögi hann Karl. Ég hugsa að þetta hafði ekki verið neitt. Hún var bara það. Já, hún er báðir að tói gott annan. Bjarni Guðjónsson ekki beint að flýta sér að taka þetta. Þannig að segja mönnum til þarna. Þannig að stilla upp í teknu sínum mér. Já, já. Þannig að taka töflufund þarna með þeim. Þannig að spynir. En þeir pakka boxi. Þeir hefur þarna. Allar, það eru nokkra næstönginni þarna. Greinlega vel gert. Þorsteinn gerir þetta vel. Viktor Bjarki með skotið en framhjá. Hárfíld framhjá þarna. Já, þeir eru ágæðu kannski hálfleika að setja fleiri inn í mark teginn út af því að Þorsteinn er búinn að vera í pínurillum erfiðleikum með útlöpinn. En hér að Rannver. Þeir eru greinlega að stilla sér upp svona beint fyrir framan markmanninn sínir. Og það er dæmt aukaspinna á Rannver hana. Hann er alls ekki sáttum við þetta. Nei. Rannver skilur ekkit í þessu. Flott boltatækni á leikni, dómara. Tók vel á mótunum hérna. Og Rannver það er gult spjald á Rannver. Það er líklega fyrir mótmæli og
peysutog. Línuvörðurinn gaf merki peysutog hérna. Eða AD1 eins og ég veit kallaðan. Það stóð dómari. Það nú skrítið það sem hann tæklaði hann. Hæja, það furðulegt, það hæfilegi að geta togaði peysu í tæklingu. Það allt hægt, greinlega. Það allt hægt, ef við línum fyrir hendi. En það Óskar Örn sem tekur líklega þessu aukaspunni. Eða Bjarni Guðansson, annarkort. Spurðu hvort Óskar skjóti eða bara, nei. Já. Bjarni svona líklega, jú. Hann rúlar hann örglega til liðar á Óskar. Já. Óskar á að skjóta, Viktor býði sig henni út. Bjarni kemur fyrir. Þar Sindri skallar þetta frá. Guðmundur Reynir kemur boltanum aftur og Guðjón í einhverju bölvuðu basli þarna en nær boltanum aftur. Það var að passa sig í Eiríkarni þarna, hann má ekki gera mikið af mistökum í vörninni. Nei, ein mistök er viðbótt og leikurinn getur úti, það bara þannig. Dofri skilaðum aftur á Hannes. Káringarnir refsa, grimt ef að það mennir eitthvað að... Hleypaði minni þetta. Já, Gretar og... Áskeið lætur að fara og Viktor. Viktor dóttinni í bakurinn hérna. Já, þau gera þetta. Viktor og Óskar koma svolítið djúft. Að fá boltan. Það mjög reyfalegir hérna miðinni og Káringunum koma djúft til að sækja boltan til að hefja spilið. Bjarni og Áskeið. Áskeið með hann á. Baldur en það Axel. Setur hann að Sindra en Dofri gerir vel í að vinna boltan. Setur hann að Bjarna og Bjarni og Viktor. Sindra bara alltaf lengi meðan þetta. Og Viktor með flotta sendingu á Gunnar Örn. Og Gunnar Örn kominn og þetta þriðið fyrir KR. Gunnar Örn Jónsson. Frábær ágreiðslega Gunnar Örn. Já, frábær sending á Viktor Bjarka. Þannig að vann Dofri í boltan á miðinni og senda hann á Viktor. Og Viktor setur hann inn fyrir á Gunnar Örn sem kláraði þetta. Þetta ekki bjóða sér. Þetta færi tvisvar. Og það þriðja skipting í Eringa. Það kom að færi bandi hérna. Það leikmannum með 19, Stefán Pálsson. Það leikmannum með 6 sem að koma út af. Já, Guðjón Gunnarsson kemur út af. Spurning hvort það rótir þessu eitthvað. Já. Það vekur aðdeglu mín að Stefán Pálsson sem að koma hér inn á er fættur árið 1995. Því aðeins á 16. ári. Ungu piltur. Brjóðaldinn er hann að stíða sem fyrstu skref. Og... Já, káringarnir líklega búin að stúti þessu leik. Ég... Er hann nú líklega til að bæta við heldur nýjöringara? Já, ég held að þeir séu það sterkir að þeir séu ekki að fara klúru sinni þér. Þorsteinn er nú taldið að leika sem heldur hérna Íringar. Karl meðan langt fram. Já. Það bara Ásgeir sem býður um. Þetta er nú hann að leika sem heldur hérna meginn. En Hannes losa sig við boltan. Bjarn Baldur er upp í hopp. Vel gert í Halldór eða. Já. Það skipti ekki á káringum. Það leikmaður númer 20 sem að koma inn á Óli Friðþjófsson. Og hver kemur á velli? Guðmundur Reynir er að... Það Guðmundur Reynir. Áskellu eitthvað að leiðbeina um hvernig skiptingarnar fara fram. Það er Guðmundur Reynir Gunnarsson, leikmannum á 21 sem kemur út af og Óli Friðþjófsson kemur inn á. Flottur leikur hérna hjá Guðmundi. Já. Það sé farinn. Axel sparkar svo langt en boltinn var farin út af. Já. Viktor Bjarki sem ætlar að taka engastíð. Nei. Hann bara að byrja vasanlýsins mér.
Það er að bera það hans í aðtyklusvastæði. Skúli. Ásgeir. Gretar. Það er Dofrið sem er komin í bakvörðin. Óli kemur bara fram og Gunnar Örn komin inn að hæra megin. Óli Friðþjófsson fættur 1994. Báði þjálfara að leifa ungu strákunum að spila. Það er gaman að sjá að Kár ykkar að leifa ungum strákum í þetta. Já. Þannig að þannig að frísbál hérna leiknir. Bjarni setur hennar líka bara háttunni teg. Leiknir hans í leikinn við að dæma frísbál. Það er Bjarni sem ætlar að spilna þessu inn í teginn. Spilni hvort það kemur fjórðamark Káir hérna og Baldur Sigri. Þarna var Karl mættur með skallan. Já, og var í barðu við Baldur Sigri svona en Karl hafi betur. Axel hreinsaðan hefði út af. Og það er Ásgeir Örn sem að sæki boltan fyrir félaga sinn. Það er vel gert annað. Já. Það bara færa hann í Ásgeir. Reyni ævintýrlega björgur hann með hægum. Já, skemmtilegt en ekki bara árangur í þetta skipti. Nú. Axel og Sindra. Sindra svo bara bænti Axel. Óskar hérna. Kannanlega eitthvað illa á Óskar hérna. En kemur Vorenkamp með hann. Stefán. Og Dofri. Vá, þetta er hárrétt. Og að brjóta hans Haukur, hann. Haukur sparkaði í Dofra hérna. Já, 26 myndir, 27 myndir launar hér af seinni hálfleik. Og Káir einhver að sigla þessi svona þægilega í hús. Hún tryggja sér farseðalinn í undanúrslitum. Það var aðeins spurning hvort er verðið númer 1 eða 2. Það kemur ljós hér síðar í kvöld. En Gunnar Örn, Viktor með mjög háa sendingu. En heldur boltanum inn á Skúli Jón og Óli í baráttunni. Við Karl. Já, vel gert í Óla. Flott pressa hann matna. Írið getur að fá hérna yngkast bara við hotfanan hjá sér. Stutt hérna að þetta nú. Og Gunnar Örn gerir þetta frábælega. Dansar hann að fram. Og þetta er hot. Boltinn var farinn, Þorsteinn misti boltinn hana. Út fyrir frábærsprettir og Gunnar Örni. Og búin að spræka Gunnar Örni í þessu leik. Búin að setja tvö mörk. Dansa þarna skemmtilega fram með vardumönnum í hér. Það er Óskar. Kemur okkur með þéttingsfastan. Að fjárstöngina. Það er Baldur og Ásgeir í barðinni en leiknir dæmir aukaspinn. Sýnst að vera þeir vera að gefa merkjum hendi hérna í ringarnir og kalla þetta því. Já, þetta eitt af þeim brotin sem að engin sér. Nei. Það er dómararnir, það eru með augu í hnakkanum. En Bjarni vinnur hann að skallaboltan en Sindri skila honum út á Axel. Setur náttúrulega Karl sem kemur hann beint að Skúla. Skúli er enn að setja fram hann en í hringinu stoppa hann. Já, það er Halldór komin inn í miðvörðin. Viktor, Dofri. Vantar bara að hlaupa upp kantinn á Kárikum hana. Og Óskar og Baldur, Dofri með fínt hlaup hana. Færa hann. Og stendur hann fyrir og það er Viktor Bjarki. 4-1. 4-1 er í Káir. Vel gert til Dofra að halda áfram. Dofri með frábæran leikinn í kvöld og hann er að leggja þetta upp fyrir Viktor. Bjarka sem gat ekki annað að gert þetta að skora. Það var ekki annað hægt. Það var dauðafæri og Káringar komnir í 4-1. Og
Mættilega að segja að það erfið að klúru þessu heldur en að skora. Já, það alveg hárið eftir að þér og káringar, ég ætla bara að bóka þá hér í undanúrslitin. Það alveg á reynu. Jeningarnir, það aðeins hversu stórt þetta verður, það spurning, en jeningarnir halda áfram. Sáum hérna 6-0 í gær, þannig að það spurning hvort við förum, hvort káringarnir fara upp í 6. Það fyrir sjömörk hérna, þannig að það 15 mínútur eftir. Káreikarnir eru ekkert á því að hætta hérna, þeir pressa á bara. Gunnar er inn á Bjarna, skiptir hún yfir á Dofra hérna. Dofri. Setur hún hérna. Vil geta Dofra, setur hún Ásgeir. Ásgeir er lauma sig fram, aðeins og kærlaus. Já, Rannver Haukur beint á Skúla. Og Óli hérna í baráttinu í Karl og Karl er dæmdi brotlegur. Karl skilur ekkert í leikni hérna. Hélt hérna utanum hann. Kalli var aðeins að faðma Óla, litla strákinn, en hann fattaði það ekki að það má ekki í fótbolta. Þetta er kallað peysutók. Bjarni. En, taka frísparki. Já. Það vart að vera fljótur að þessu, setna bara strax að Gunnar hérna. Hann búinn að vera einn hérna í kortur á kantunum líka við. Já, Baldur þarna inn í teig og fleiri. Greta með þarna. Og það Baldur sem færir hann og skallinn rétt yfir. Kostur yfir hérna þegar Baldri. Já, flott aukaspinn á Bjarna Guðjónssyni og Þorsteinn að skamma varna með nýjýringa þar sem hann var bara einn þarna. Já, maður skilur hann vel. Það ÍR-ingar sem að gera breytingu. Það Tómas Agnarsson, uppalinn káringur sem að koma inn á. Koma inn á í stæðan fyrir Karl. Já, Karl Brynjar Björnsson kemur á velli. Athyglisverð breyting, hann búinn að stoppa flestar sóknir káringa hérna. Já, Karl búinn að fína leik en Karl eflaust orðinn þreyttur. Tómas Agnarsson. Uppalinn káringur, já. Já, káringur mikill og þykir eflaust ekki leiðilegt að koma inn á hér í þessu leik. Tómas venjulega í byrjanleginn hjá hér. Hans uppáhaldsstaða er vinstri bakvörður. En kemur hér í miðvörðinn. Og Ásgeir og Örn, en hann veit að hann átti að gera betur þarna. Settur boltan út af. Ef maður með betri móttöku þarna. Já. Ef við skilaðum bara Skúla, hann var þarna hliðin á hann. Stutt hérna á Káringum. Rannver. Og rann við með boltan fyrir, en það fer bara aftur fyrir. Slöggsendinga, káringa gera breytingu hérna. Það leikmaður nr. 16 sem að koma inn á Torfi Karl Ólafsson. Og hann kemur inn á fyrirliðan sjálfan Bjarna Guðjónsson. Það Skúli Jón sem tekur við fyrirlagbandinu. Nei, það Grétar. Skúli ætlaði að fá sér það. En þeir eru fljótir að galla á bekknum. Þannig verður að vonast eftir að fá bandið. Já, Torfi Karl Ólafsson fættur 1992 og enn eitt káringurinn sem uppalinn að fá sjensinn hérna. Greinlega mikið á ungum og efnilegum strákum í Vesturbænum. Já, hann Rúnar óhrættu að gefa strákunum sjens. Hefur tekið það svolítið í gegn að Hann byrjaði því akkur út að mig þegar að tekum við í fyrra að Já. Komum með ungu strákuna eins og Egil Jónsson sem endur ekki með henni í dag. Nei, og byrjaði að kalla Dofra úr láni tilbaka frá Víkingum. Við loka umfram, hefði hann líka nokkrum ungu strákum inn á undir lokleikja. Og Skúli. Hreinsar þarna, beint á Halldór, hann skallar hann bara út af. Torfi, aftur að Skúla bara. Gunnar Torfi, já. Þetta er vel spilaði að gáðan að koma hérna. Viktor. Dofri að bjóða bara hlaupi upp kantinn, bara aðeins og sett, hann grettar. Setur hann bara Ásgeir. Setur hann upp kantinn á Gunnar. Óli og Gunnar. Óskar og Gunnar og Það er svo mikið hérna, hann er nú bara að geta að spila á hann. Sindri kemst inn í þetta, Kristján Ari. Og hvað gerir Kristján Ari?
Hann tekur skotið en það laflaust í Gretar Sveifinn. Og Stefán hann með skallan og Kristján vill fá eitthvað fyrir sín snúð en leiknin ekki að sammáli. Og Skúli, Skúli næri þessu, já já, velgerð það Skúla. Ha? Nei, línuvörðin ekki að sammáli og Skúli alveg steinhissa og ég held að hann hafi eitthvað til sín smála þarna. Mér syns ég... hann þannig að vera allur komin út fyrir og... Já. Ég held að bara engin partur á boltan hann komin út fyrir. Nei, Áskell hefur sé kannski einhver aðra línu. Og Dofri með boltan á Óskar og Óskar og bolti fer hann í hendina á Chris Vorenkamp en leikni segir áfram með leikinn. Ja, hann skoppa nú svona upp hérna. Já, já. Erfitt þetta með hendu þetta. Og Sindri. Vel gert þér Sindra. Kemur boltan á Hauk Ólaf sem að... Nei, þetta var ekki Haukur, þetta var Stefán Pálsson. Sendingin var bara hreinlega slök. Það ekkert flóknar það. Stefán ungu piltir og... Pétur Péturs vill sjá boltan rúla meira á káningum hérna. Já, Pétur þjálfari, aðstoðar þjálfari meistaraflokks og aðstoð og einnig þjálfari annaflokks hjá KR. Gerði ákvæmt annaflokkinn á Íslandsmeistrum síðast ári. Já, nú ekki... Ekki alveg vissum það, en geti verið. Skúli. Alla hana fyrir tveim árum gerði það á... Flottu bolti. Það Óli. Óli. Þorsteinn. Grípur hann hana. Já, fín. Velgerti Óla og... Fljótt í leik á Axel. Haukur. Og Viktor. Og það var ekkert á þetta. Leiknir eitthvað smámunasamur hérna. Þetta leifa smámeiri hörku á mínumandi. Leiknir. Myndi ekki tapa á því, en... Sindri meðan fram hérna hérna sem má nú ekki róði í Ásgeir. Fegur feikilega mikla hörkuðinn í leiknum í gær fram leiknir. Það var harparist og... Og menn voru bara næstu í farðin að slást hérna á tímabili, en... Það að Haukur Ólafs og það brot og þetta líklega gult spjald á Dofra. Þetta Torfi hérna? Já, ég ætla að segja það. Hann fær hérna spjald hérna. Já, þetta hár rétt, gult spjald. Þriðja gula spjaldið, fyrsta á KR hérna í leiknum. Og það spurning hver allar að spynna þessu, það Kristján Ari og Sindri sem að gera sér líklega til að spynna þessu að marki. Býstum við að sjá örglega Kristján Ara. Já. Slóttu sér. Sann sé frekar í þetta. En þetta ekkert nema skot. Það bara banna að gefa hana. Ekki nema að finna Rannver hana. Rannver aðleitir undar hana. Nei, þetta bara skot. Það Sindri sem ætlar að taka þetta en það langt yfir. Aldrei hættulegt hjá Sindra. En... 7 mínútur eftir þessu leik plus uppbótartími og eins og við segjum áðan að káringar að sigla þessu þægilega í hús. Það spurning hversu stórt þetta verður. Það Óli. Setjum aftur á Dofra, hann setjum upp kantinn á Óskar sem dansar með boltan hann. Vil gert til Óskari og kemur honum á Torfa og Gunnar Örn. Skúli. Já. Nei, Gunnar Örn. Gunnar Örn notar hann ekki. Óli. Óskar. Þetta skemmtilega við varum hann. Já, Ásgeir. Ásgeir Örn. Spilaðum að Torfa og hann með boltan á Skúla Jón sem að tekur Axel á hann en fær hotspinnu. Já, ágæti sóknarkáringum hann. Eru þólimóður og spila og eru rólegar á boltanum. Rúnar og Pétur greinilega að leggja áslá og að reyna að halda bolta. Spila þetta á milli. Já. Það ekki verið að kýla. Endalaust. En Viktor Bjarki vill fá boltan. Í stuttan, fær hann.
Setur hann aftur Óskar og Óskar með bolta fyrir og Þorsteinn kemur út og vel gerði Þorsteinn þarna. Það var bara engin frammi og yngjum til að gefa á eiginlega. Já, en Þorsteinn kemur með, já, Chris Vorekamp. Og Þorsteinn, hann með herfilega sendi ykkur Chris. Og ég held að hann viti það sjálfur, þetta var alveg hræðilegt. Það ekki alveg vissum á hvernig hann var með þarna. Nei. Gretar, setur hann bara rólega tilbaka og Ásgeir. Skúli Setur upp í hotni hérna Gunnar Gunnar Örn Jónsson en vel gert hjá Já, Tómasi Agnarssyni Kom þarna og skallaði boltan út af Og Káringar eiga hot sem að Óskar ætlar að taka sig fyrir Gunnar Örn Jónsson býður sig þarna í stutta En Óskar sleppir þessu Misti hans boltar þarna Já Sindri var þarna fljótur átt að sjá því að Flottur Og Þorsteinn Þetta var bara marskot líku við Já, Þorsteinn í Tölum við að vandræða með hófuboltana Hann líka frekar utarlega hérna þegar í hotnunum Hann þetta var alltaf erfið bolti fyrir hann Stendur hérna við enda hérna markmannstegsins Já, það Óskar sem ætlar að spynna þessu aftur Inni með einu frá Og Það þrykkja honum mikið bara beint inn á inn í markmannstegin. Það var slakur bolti hérna hjá honum. Það Viktor sem reynir bara skot. Það var nú skot held ég. Já. Og það var full föst sending allavega. Og Sindri hérna með boltan. Gjón Elías. Elías búin að vera tíndur eftir hann kom inn á. Já. Það má alveg að segja bara að matta sóknarlínu í henni gætt í seinna hálfleik. Já, þeir eru búin að týndir en ég, þetta í fyrsta getið sem sé Elías eftir hann kom inn á og það var hérna í hæri bakvarastöðinni Já, hann við að fá dæmt á þessu aukaspinu fyrir einhver glímutök hérna Já, og hér skipting Káringarn að gera skiptingu Það Davíð Einarsson sem að koma inn á uppalinn fylkismaður þessi strákur Óskar Örn Hauksson Já, það leikmann númer 28 Davíð Einarsson sem að kemur inn á fyrir leikmann númer 11 Óskar Örn Hauksson Óskar búinn að eiga fína leik í dag búinn að vera sprækur með betri mönnum vallarins Já Mjög hættulegur öllum föstu leikadröðum Davíð Fættir árið 92 Það neitt ungi strákurinn sem að fá síns í dag hjá KR Hann spilaði nú akkur sem fyrsta leik í efstu deild í lokaðum fyrir móti fylki á í Frostaskúli fyrra. Já, en hér Gunnar Örn með slagaspennu og það Chris. Nei, jú. Jú, Vorekamp. Já, já. Neglaðum í hotnanda bara. Sýndist þetta var hann. Stöðspenna, Davíð fær boltan. Með boltan fyrir, en þetta endar á fyrsta varnamanni. Skúli Jón hérna. Skúli Jón Friggjesson kom inn. Með ágætisbrettu hann táar hann fyrir en Þorsteinn grípur hann Þorsteinn með langan bolta og Kristján Ari og Dofri í köplaupi Dofri setur nú upp öllum bara já, vel gert að Dóra bara beint út af Vorekamp já með einhverju listir hérna, glæsilega gert hjá honum þetta hefnaðist og hann fær klapp fyrir og flaut með þessu líka já, já Og Viktor Bjarki Og Elías Viktor Bjarki yfir betur Og Skúli Jón Með Rannver í sér Rannver lætur vel finna fyrir sér Hann ekkert að fara að sleppa því Rannver Kom með guldspjald hann Það svona að fylgjast með Já, hér ein mínúta eftir hásuleik Ein mínúta og nokkra sekundur Plus upp á tími Spurning hvort við fáum eitt markið viðbót, það spurning. Hvort við erum að fara inn hérna með Káfningum. Kynni svoringa. Kjöf tilbaka á Halldór. Varpar hann að tilbaka. Og Halldór setur hann aftur á Vorekamp. Og Halldór fær hann aftur og setur hann líklega á Tómas hérna hinn um einu vörninni. Já, vel gert hjá einingu. Þetta sindri
Rannver. Og Rannver setur hann í Tómas. Nú pressa Kárekarnir. Nú setur hann upp völlinina og Gunnar Örn, nei, Axel komst í hann en sparkar hann út af. Skúli Jón. Greita Sigfinnur. Gerir þetta vel. Setur hann út að Dóra. Og Gretar Rólegur. Ekkert að flýta þessi Kárekarnir hérna. Enda öðrukur sigur í höfni. Já, það kom í 45 á klukkuna. Sjáum hvað leiknir bætið miklu við. Vel gert hjá Gunnari hérna að vinna skallan. Og Ólafur. Óli. Vel gert hjá Óla. Og flott bara þetta honum. Setur hann út á Davíð og Dofri. Dofri á Viktor. Davíð og Davíð en Chris Waringham. Setur boltan út af. Káringar að fara upp í níu stig. Það búin að vinna alla leikina M1 á móti Fjölni í síðasta leik. Töpuður óvænt. Letið það ekki gerast aftur. Það spurning hvað Leiknir bætir miklu við, hann komin ein mínúta fram með nú þegar. Já, Leiknir búin að kíka klukku sína og er með þetta alltaf hreinu en Þorsteinn. Gerir þetta skemmtilega. Þóttist alltaf kom út þarna en bakkaði aftur nokkuð skref og tók hann með höndum. Ó, Sindri. Og uppvængin. Kristján Ara. Hvað gerir Kristján Ara? Næður hann koma sér fyrir. Vel gert hjá Kristján Ara kemur boltan fyrir en Ásgeir Örn. Í engu vandræðum og ég veit ekki hvað Viktor Bjarki að drífa sig þarna. Hann var alinn. Þannig að láta vita hann Axel með skotið. Og þetta er, já, ÍR er að minnka muninn. Og það er Elías. Já, Kristján Ari. Flott skot hjá Axel hérna og Hannes Ver út í teig og Kristján Ari sendir hann fyrir aftur og Elías sendir hann í auðmarkið. Önnur snerting Elías að ríði í setna áleik. 4-2 og við fengum eitt markið upp á tó. Og vorum að byggja mark hérna en Ásgeir meðan hérna setur hann út á Dofra. Baldur. Baldur bara aftur og Gretar í róluheitunum hérna. Og Torfi. Dofri. Torfi. Og Rannver kemst á milli. Axelinn Gunnar Örn kemst. Slög sendi hérna í Elíasi. Viktor Bjarki með hann, seti hann út á Gunnar hérna. Við gleymir bara boltanum næstu því. Skúli Jón. Torfi og Skúli, vel gert hjá Káringunum og Ásgeir Örn. Miðvörðurinn kominn hérna upp hæri. Kantinn, og hvað gerir Ásgeir? Setur hann út á Torfa en Torfi með Það var ekki alveg viss hvað hann ætlaði að gera. Með slæg móttaka á Torfa. Hún var ekkert ákveðin í hvað hann ætlaði að gera. En hér flautar. Nei, þetta er rangstæða. Ja, hann hleypir út á rangstæðina Kristján hérna. Ég held að leikninn var að flauta þetta af. Það var að tapa 4 mínútur núna fram yfir. Hér tekur Baldur með höndum og þarna átti náttúrulega bara að dæma aukaspyrnu á Baldur. Á mínu vandi. Nei, hann er að bíða eftir að taka þetta réttum stað. Þetta er fjórða tilraun. Já. Þriðja tilraun Káringa. Já. Þetta kemur alltaf endanum. Ásgeir hérna. Vel leita samherja. Skúla, skúla hérna. Já. Og Viktor. Gerir Viktor hérna. Finnur Gretar, hann er að koma upp öllu grunlega. Og hér flauta Leiknir Ágúrsson. Loka tölur 4-2 fyrir KR.
Og þeir eru komnir í undanúrslit með níu stig og það er bara spurning hverjir fylgja þeim, Fjölnir eða Fylkir, sá leikur eru að hefjast hérna eftir nokkra mínútur, en reynum að séu markaskoruna, það er Rannver Sigurjónsson sem kom í er yfir og Dofri Snorrason jafnaði, Gunnar Örn bætti við tvei mörku fyrir KR og skoraði Viktor, kom KR í 4-1 og Elías klóraði bakkan, en þar við satt í er úr leik, KR kom í undanúrslit og spilar hér næstu helgi. Sverrir, eitthvað sem stendur upp úr hér eftir þennan leik? Það bara aðlega frábær frammistaða hjá Gunnar Erni. Gunnar Erni og Dofri að mínum mati frábær í dag og þeir tveir kannski mennleiksins. Já, það stendur kannski upp úr íringum er, mættilega bara segja, Karl í vörninni. Já, góðu fyrirálegur íringum en þeir... Fjaraði bara út í seinni. Já, réði ekki alveg við káringarna allan tíman. Það var bara aðeins svo mikið fyrir þá. En káringarnir, sangjant. Í kominir í úrslit og við þökkum fyrir okkur í bili en fari ekki langt hér hefst leikur Fjölnis og Fylkis hreinn úrslitaleikur hvort liði Fylkir KR í undanúrslit og Fjölnismenn nægi jafntefli en fari ekki langt Boltinn í bit